Тинех пурри ӗҫсем вӗҫленчӗҫ, ӗҫне курасан эс савӑн та мухтан та. Ӗҫҫӗ ӑсти, ӗҫҫӗ хуҫи. Юлташ тупать хӗрупран, сипле тӳрет ун суранне. Уханӗ тулӑ санӑмра. Пуянлӑх парӗ ҫӗрӗне. Хӑйхи пуян пулсан, ҫӗршыв пуян, ҫӗршыв пуян пулсан, кашни пуян. Сывӑ пулччӑр тыр-пул ӑстисем! Йывӑр йытӑна хулпуҫҫи ҫине хунӑ, пушӑ выртакан ҫынсене хута янӑ, ял пурнӑҫне ҫӗнетме пултарнӑ. Владимир Александрович Тимофеев пурнӑҫӗ тӑршшӗпе тӗрлӗ хуласенче вӑй хурса ҫыхӑну облаҫӗнче тӑрӑшнӑ. Канаш хулинче кабель телевиденине тата интернет сетьне пӗрремӗш хута яраканӗ 2012 ҫулта район депутачӗ пулнӑ май Владимир Тимофеев хӑйӗн тӑван тӑрӑхӗнче усӑ курман ҫӗрсене майласа акма пуҫлать. Хуҫалӑха пуҫарса яракана Владимир Александрович Тимофеева сӑмах паратпӑр. Ыркун пултӑр, Николай Анатольевич, ял ӗҫченӗсем, хӑнасем. Эпир ҫакӑн пек пухӑнса ял уявне тахҫанах палӑртман. Паян сире ҫав ял хуҫалӑх ӗҫ кунӗпеле пурне те сывлӑх сунатӑп, ӑнӑҫу сунатӑп. Пирӗншӗн ҫак праздника уява ял хуҫалӑх уявне вырӑсла калама пулать, чӑвашла никак чӗлхе ҫаврӑнать. Палӑртни тӗслӗхлӗ, значимо. Мӗншӗн тесен эпир кунта ҫуралнӑ, кунта хамӑр пурнӑҫа тӑватпӑр, ҫавӑн пирки те пирӗн ҫакӑн пек уява самаях палӑртмалла пуль тесе шутлатӑп. Халь ӗнтӗ Ҫак вӑхӑтра хам кунта килнӗ 2009 ҫулта мӗнле улшӑнусем пулса иртрӗ, ҫавна ҫинчен каласа кӑтартасшӑн тата хусанра эсир сӑнарӑр. Пилӗке ҫул эпир кунта ӗҫлетпӗр. Кунта хӑй вӑхӑтӗнче урӑх ҫынсем ӗҫленӗ, но вӗсем Ӗҫленӗ чухне эпир кунта кӗрсе каймарӑмӑр ҫӗрсемпе Миша Тарасов как раз ун чухне депутат пулнӑ чухне ҫав хуҫалӑхра ӗҫлетчӗҫ. Вӗсем хӑйсен кӑлтӑкӗсене каласа кӑтартатчӗҫ. Эпир итлесе ҫӳрекенни пулнӑ чухне Ленин Григорьевич, по-моему, пӗрле килсе фермӑра эпир куртӑмӑр. Ҫавӑн пек чӑнмалла, да? Вот. Вара, конечно, кино ҫинче те куртӑр эсир. Тӗрӗссипе каласан, ҫак кинона хамӑн ҫинчен анчах мар, пур ял ҫыннисене те кунта кӑтартрӑмӑр. Ку пленкине архива паратпӑр, Игорь Анатольевич. Ҫавӑн пирки те пурне те тата тепӗр хут уяв ячӗпе те саламлатӑп, сывлӑх сунатӑп, чӑтӑмлӑх сунатӑп. Уяв ячӗпе сире пурне те. Владимир Александровичпа пӗр тан утса, пӗр шухӑшлӑ пулса Вера Борисовна Дмитриева тӑрать. Сире сӑмах. Ӗҫсем нумай. Вот халь эпир пурте ҫӗнӗ арка турӑмӑр эпир. Халь ҫӗнӗ аркӑна туса пӗтертӗмӗр ӗнтӗ. Ҫитет. Ҫитес ҫул унта халь асфальт сармалла. Тата асфальт сарас тепӗр пӗтӗм территорине. Ӗмӗчӗсем пысӑк. Айтӑр пӗрле ӗҫлетпӗр, мӗнле калаҫни, пӗччен ӗҫ тӑваймастӑн. Ӗҫлемелле пурте. Владимир Александрович каларӗ вот, кирлӗ пире тепӗр вот управляющий, пӗчченех тоже ӗҫлемест. Владимир Александрович тоже постоянно хам патнелле туртса илемест, ун хӑйӗн ӗҫӗсем пур. Пӗрле ӗҫлеме мана тепӗр юлташ кирлӗ. Кам ҫӗре юратать, кам ӗҫе юратать. Вот ваканси теҫҫӗ, ваканси пур. Шутлӑр, кам кӑмӑл, кӑмӑл пур ӗҫлеме ял хуҫалӑхпа. Вот ӗҫлеме килтӗр пирӗн пата. Ну, сире пурне те уяв ячӗпе. И расту не случайно среди наших друзей. Капитаны комбайна радовали. И дорога не будет, чтобы когда-нибудь людям хлеб на стол, хлеб на стол, с нашего поля пришел. Хлеб на стол, хлеб на стол, с нашего поля пришел. Вӑрнар районӗнче маттур та пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Нумайӑшӗ вӗсенчен ҫӗрпе ӗҫлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх уявӗ пирӗншӗн чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри. Паллах, кӑткӑс ыйтусемпе чи малтанах ял тӑрӑхӗн хуҫалӑхӗ патне пыратпӑр. Ҫавӑнпа та паян хӑнара Игорь Иванов, Игорь Иванов, сире сцена ҫине чӗнетпӗр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йыш, хисеплӗ кунне хӑнасем. Сире пурне те ял хуҫалӑх ӗҫченне кун ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп. Пирӗн патӑрта ҫак тата тепӗр паллӑ кун. Вера Борисовна Владимир Александровичӑн фермер хуҫалӑхӗ ӗҫченӗпе пилӗк ҫул ҫитрӗ. Ҫакӑ пилӗк ҫул туса нумай нумаях пек, ҫак пилӗк кӗске вӑхӑтра вӗсем пысӑк ӳсӗм тума пултарчӗҫ. Ҫӗнӗ хӑварах пултӑр. 11 гектартан пуҫласа вӗсем 550 гектар таранах ҫӑлах ӗҫсене пултарчӗҫ. Ҫакӑ 550 гектаран пӗр лаптӑкӗ те выртмасть ҫав усӑ кураҫҫӗ. Тата ҫӗнӗ ҫӗнӗ техникӑсем илеҫҫӗ. И самое главное вӑл вӗсем ял халӑхне ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Вӗсем ял-йыш ӗҫлет. Ҫавӑнпа та пока ял-йыш, пока ҫакӑн пек пирӗн фермер хуҫалӑхӗсем пур, пирӗн ял пӗтмест, ял наоборот аталанса пырать пирӗн. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене питӗ тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫӗр ҫинче ӗҫлеме питӗ йывӑр. Онда эпир поделан Пашаман Николай Александрович тата Вера Борисовна сире ҫак ҫак хуҫалӑхпа ӗҫлеме чӑтӑмлӑх, вӑй-хал, сигналлӑ ӗҫсем ӑнса пыччӑр тата сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Фермер хуҫалӑхӗнче вун-вун ҫын ӗҫлет. Пӗрремӗш ака-сухана тухакансем, пуҫтарса кӗртме пулӑшакансем, Малти Ишек тӑрӑхӗн ҫыннисем, ӗҫтешсене чыслама ертӳҫӗсене Владимир Александровичпа Вера Борисовна сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Пӗрремӗш вӑл хамӑн юнашарни, иккӗмӗш ҫак тыр-пула пуҫтарса кӗртме, ӗҫлеме пулӑшнӑ. Вот ҫавӑншӑн ӑна илтӗм. Пултаруллӑ ӗҫлесе пынӑшӑн хисеп хучӗпе Виталий Семенова чыслатпӑр. Ну, Виталий Иванович вара мӗншӗн питӗ пысӑк тав ҫакӑнта, ҫакӑнта. Питӗ пысӑк тав ӑна ҫам алса пама ҫӗрсене йӗркелесе кӑтартса пычӗ. Ӳркенмерӗ. Питӗ пысӑк тав. Хисеп хучӗпе Любовь Тарасовна чыслатпӑр. Ӗмӗр поварсем почетра пулнӑ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш уява пӗҫерсе ҫитерсе килте пит пысӑк. Хисеп хучӗпе Василий Фадеева чыслатпӑр. Каласшӑн ҫавна самый вещь аслатне, мӗнле тӑваттӑн тӑрать. Вот халь Денис кунта пулмалла. Тӑваттӑн пӗрле веҫ тракторпа тӗксе тухрӗ. Эпир ҫӗрсене склад тасатса ҫавӑнтан ӗҫ пуҫӑнса кайрӗ. Легкий Хисеп хучӗпе Вячеслав Васильева чыслатпӑр. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Халь те пӑрахмастӑн, халь те пулӑшатӑн. Хисеп хучӗпе Константин Васильева чыслатпӑр. Шанатпӑр малашне ҫамрӑксем ҫинче. Малалла ертсе пырать пуль. Хисеп хучӗпе Сергей Васильева чыслатпӑр. Ҫамрӑк хыҫҫӑн ҫамрӑк, хӑйсем хыҫҫӑн ҫамрӑксем ҫырса пыраҫҫӗ. Хисеп хучӗпе Лев Осипова чыслатпӑр. Каласшӑн ҫавна, эсир кинора куртӑр, выльӑхсем, выльӑхсем пире хӑй вӑхӑтӗнче упрам ӗрчетме памарӗҫ урӑх ҫӗрте, но ҫын ҫурт вырӑнне илсе ҫав мӗнре ҫӗр лаптӑкӗнче пурне те кашни кун почти уй хушшинче вӑтӑршар ҫын апат ҫитаҫҫӗ. Хисеп хучӗпе бухгалтера Елена Васильевна чыслатпӑр. Каласшӑн ҫавна, халь ӗнтӗ ерен мӗн туса пулӑшса тӑраҫҫӗ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ пулӑшнӑшӑн. Но пирӗн кунта хамӑрӑн бухгалтерсем пулмалла. Ҫакӑн пек ҫуртра хамӑрӑн ҫакӑнти ҫынсем ҫак ӗҫ вырӑнне йышӑнмалла. Акатуха ӗҫӗсенче Владимир Александровичпа Вера Борисовнӑна шкул ачисем тӑтӑшах пулӑшса тӑраҫҫӗ. Хисеп хучӗпе Денис Григорьев чыслатпӑр. Виҫӗ каҫаран килчӗ, пирӗнтен уйрӑлать. Значит, пирӗнтен ҫакӑнта малла ҫак ӗҫ вырӑнӗсене принимать туса юлать. Шанатӑп, уй. Вот. Хисеп хучӗпе Данил Григорьева чыслатпӑр. Шкулта вӗренет пулсан та нихҫан та ӗҫрен пурӑнмасть. Маттур. Маттур, маттур. Хисеп хучӗпе Виктория Ивановӑна чыслатпӑр. Хисеп хучӗпе Карина Петровӑна чыслатпӑр. Хисеп хучӗпе Евгения Петровӑна чыслатпӑр. Питӗ пысӑк тав. Акӑшпе йӑмӑкӗ теҫҫӗ, ку акӑшӗ, леш йӑмӑкӗ, ӑмӑртса ӗҫлеҫҫӗ. Хисеп хучӗпе Артем Степанова чыслатпӑр. Матур, матур. Хисеп хучӗпе Кристина Степановӑна чыслатпӑр. Ӗҫленӗшӗн Владимир Тимофеев ертӳҫӗ пулса 20 ҫула яхӑн ӗҫлет. Чӑваш Республикин Канаш хулинче, Мари Республикин Волжск хулинче телевидени студине тата кабельпе интернет ҫыхӑнӑвне тытса тӑрать. Пирӗн патӗнче хӑнара паян ҫак организацисен пай пуҫлӑхӗсем. Салам сӑмахне Канаш хулин компани Телеком плюс тулли мар яваплӑ обществӑн пай пуҫлӑхне Вячеслав Федорова паратпӑр. В этой компании я работаю уже 8 лет, с 2009 года. Начинал я свои пути трудоустройством электромонтажником по кабельному телевидению со среднеспециальным образованием после техникума. Потом эта работа мне очень понравилась. Дальше и дальше по карьерной лестнице я переходил в IT-специалиста, потом в инженера по ведению новых техник и технологий, главным инженером сейчас до руководителя организации. Плюс ко всему с двумя высшими образованиями. Вот так получилось. Дальше, значит, немного статистики. На сегодняшний день наша компания Телеком Плюс может обеспечить услугами кабельного телевидения и интернета 95% в городе Канаш. Также 50% поселка Вурнары и Что касается Волжтелекома, это у нас только начинающая организация, но у нее положительная динамика, что тоже во времени скажется на своих результатах. Это не благодаря, это не благодаря коллективу, в нашем коллективе 25 человек, хоть их и немного, но каждый знает свое дело и занимает свое место и качество, и целеустремленность. В этом направлении у нас, начиная с диспетчерского пункта, с обслуживающего персонала, с IT-специалистов, завершая бухгалтерией, организаторским характером, экономическим отделом. Вот. Это все плоды того, что каждый человек знает, что требуется на работе от него. Целеустремленность, качество и доброжелательность. Но сегодняшний праздник я хотел бы, конечно, вас поздравить. Да, действительно, с днем рождения. 5 лет это действительно от начала до такого уровня, это действительно короткий срок. Хотелось бы каждому пожелать одного, это, конечно, здоровья. Потому что в наше время здоровье дорого стоит или же оно бесценно. Кроме нас за ним никто следить, конечно, не будет. Еще раз с праздником. Волной гармонь, волной рожь, через надежды и неверие ты к возрождению идешь. И так уж повелось издревле, через столетия и года всегда энергии деревья окружали наши города. Пусть замечали наши села, нету ближе и родней, Теперь небес твоих веселых и шире распаханных полей. Седых туман. Седых туман над домами, пожар утренней заре. Пускай все мы родом с вами отсюда, что ни говори. Ял хуҫалӑх уявне пӗтӗмлетсе кашни тӑрӑшакана чун-чӗререн саламлатпӑр, ӑнӑҫупа тату пурнӑҫ сунатпӑр. Тепӗр юрӑпа саламне уява вӗҫлетпӗр.